Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уажәаԥхьа еиԥш иахьагьы ҳара ҳастудиаҿы хаҭалатәи ҳаиҿцәажәарахь дааҳаԥхьеит асас, уи дышәсырдыруеит уажәы. Ауаажәларратә усзуҩ Октай Чкутуа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, Октай Беқьрыԥа. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥган аԥсуа милаҭтә конференциа захьӡу аусмҩаԥгатә. Жәаҳәарада, уахатәи ҳаиҿцәажәара уи аусмҩаԥгатә акәӡам изызкхо, аха иахьынӡаздыруа иара абри аконференциа шәалахәылан шәаргьы, иаазыркьаҿны ҳара ҳаиҿцәажәара алагамҭазы шәазааҭгылар сҭахын иара зызкыз. Хықәкы хадас иамаз, насгьы иалахәыдаз ари аконференциа, иара аҵакы ахьынӡаҳараку ҳҳәынҭқарразы. Уи аконференциахь ҳааиаанӡа ажәак сҳәап. Уажәы нас лассы-лассы апрессаҿы ҳцәырҵуеит, ари ателехәаԥшраҿгьы аԥхьара ҟашәҵоит, ҳааиуеит. Аиаша шәҭахызар, сара абри уааи ҳәа ансарҳәалак, сара сыда даҽаӡәы днеиндаз сҳәоит. Ауаагьы ргәы ԥҵәазар ҟалоит, абри дцо даауа ииҳәара аниуа, избанзар, Октай Чкутуа дызусҭада? Сара сфилософым, сҵарауаҩым, сышәҟәыҩҩым, ԥышәа дуӡӡа змоу, ажәлар зырҟәышша ажәа зҿо ҟәыӷак сакәым, аха уажәы нас уи Ҭырқәтәылантәи иааз сахьрылахәу, урҭ рҿахәгьы исҳәап ҳәа шәахьақәгәыӷуа азы аԥхьара ҟашәҵоит. Убасҟан мап кра ԥсуараӡам, уаҩраӡом ҳәа саауеит. Ателехәаԥшра абыржәы иадтәаланы иҳахәаԥшуа ҽакала еилырымкааит ҳәа исҳәоит уажәы. Сара схы ҟәнысшьаӡом, аха уажәы абас хҭыс хәыҷык шәзеиҭасҳәап. Иқыҭа иалҵны еибашьрак аҟынтә еибашьрак ицоз уаҩԥсык, еиҭа еибашьрак аҿы иқыҭантәи даҽаӡәы диқәшәазаап, абас 20 шықәса раамышьҭахь. Нас игәыдеибакылеит, ихыдеибакылеит, дҵаауеит, иан длазҵааит, дыԥсхьеит, иаб диазҵааит, дыԥсхьеит, ани ари хьаас иҟаиҵаӡом, аха аҵыхәтәан ақыҭа ззынхада ани ҳәа, еиҳабыс иамоу аӡәы иӡбахә иҳәан, аҵәыуара далагазаап, убри изынхама ҳәа. Уажәы сара аиаша шәҭахума? Абри аҩыза, нас, иџьбароу, ихадароу азҵаарақәа рылацәажәара сара мацара иахьысзынхаз сгәы снархьуеит, аиаша шәҭахызар. Иҟаландаз убас Ҭырқәтәылантәи ҳаиҳабацәа, ҳара ҳаасҭа еиӷьу, ҳара ҳаасҭа иҟәышу, иҟәыӷоу, абра иҟаландаз, убарҭ ҳажәлар ирацәажәандаз, абзиахь икылызгаша ажәақәак рарҳәандаз раҳа сгәы иахәон. Убри зегь раԥхьаӡа иазгәасҭар сҭахуп. Жәаҳәарада, хыхь зыӡбахә шәҳәаз гәахәарыла иҳадаҳкыларын, ҳазшаз инапы ҳануп, анцәа иҳәозар, ус еиԥш алшарагьы ҟалоит, аха иазгәасымҭар сылшом, сара сганахьала, шәа шәеиԥш иҟоу асас ҳастудиа азы уигьы даара акрызҵазкуа акы акәны ишыҟоу, шәара шәгәаанагара еснагьгьы ҳтелехәаԥшцәа азҿлымҳара ду шазыруа. Уигьы еилыскаауеит, амала аҭакԥхықәра дуӡӡагьы ацуп. Убри аҭакԥхықәра сара есымша сҟәаҟәаҿы исықәны избон, аха еиҳарак иахьыснырыз абри Аԥсны ахақәиҭразы акт апарламент аҿы ианҳадаҳкылоз, сара убра депутатны саан, аҵыхәтәаны знапаҵа зҩыз хҩык нас сыжәла аишьҭагылашьала ус иҟан, абри анапаҵаҩрахь санааиз, иара џьара иҭыхны иаҟазар убра, сыздырӡом, ауаҩы иаҳауам, аха Арӡынба рыцҳа абас дахьтәаз, ҳауаажәлар рызегьы рыхьӡала иҳәеит. Уи иаанагоз сара убасҟан шаҟа ихьанҭаз убри ажәа убасҟан еилыскааит. Ҳара ажәак анаҳҳәо, ҳхала мацара акәӡам изаҳҳәо, ҳажәлар зегьы убри иаҵанакуеит. Уажәы сара абра ииашамкәа ажәак сҳәар, абри Ҭырқәтәыла инхо, адиаспораҿы инхо ажәлар зегьы агәыбӷанцәа ирыдлоит. Иахьатәи аҭагылазаашьа убас иоуп, ажәак ахлымӡаах уҭанаргылар ҟалоит, анцәа иумҳәан, амала ажәакгьы убри ахлымӡаах уалнаргар ҟалоит. Ибзианы иаҳҳәо ҳажәлар ргәаҿынӡа инеиуа, урҭгьы абзиарахь ихьанарԥшуа иҟанаҵо анцәа иҳәаат. Уажәы ҳаисап аконференциахь. Ари аҩыза аконференциа кыраамҭа ҵуеит, аӡбахә рҳәон ҳаҵарауаа. Еиҳарак Аԥсуа институт аҿы аус зуаз Ҭемур Ачыгәбеи Гәырам Гәымбеи. Избанзар, аибашьра аамышьҭахь кыр шықәса ҵуеит, саҭарымҵааит ус ахьысҳәо, аха ҳажәлар ҳҳәынҭқарра зҭагылоу иазкны ҳара ҳинтеллигенциа, ҳҵарауаа, макьана ҿыӷәӷәала ргәаанагара рымҳәаӡеит, абри анализ ҟарымҵаӡеит. Уажәы ажәлар ибзиоуп, иҟоу рбоит, ахәшьара карҭәоит, дара ртәала алҵшьақәагьы рыԥшаауеит, аха нас аԥсуа интеллигенциагьы иахьатәи ҳчымазарақәа анализ ҟаҵаны наукала, ҳҵарауаа ахәшьара аҭаны, насгьы убарҭ мҩасса иамои алҵшьаса ирыԥшаауа ҳажәлар ирызнаргар акәын. Иахьатәи аконференциа зызкызгьы убри акәын. Еиуеиԥшым ҳаҵарауаа, бызшәа аганахьала, ҳдоуҳатә ҭагылазаашьа аганахьала, аекономика аганахьала, иахьатәи ҳрыцҳарақәа зыхҟьо, мзызса ирымоу, насгьы ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу аусқәа ирылацәажәеит, ари раԥхьатәи ашьаҿоуп. Зегьы убас еицҿакны ирыдыркылеит, ушьҭангьы абри аҩыза аконференциақәа ирыцҵаны, ҳажәлар ирыхәаша зегьы иҳазкашәо ала шьаҿак ҳзыҟаҵозар ҳәа убас хықәкыс иамоу убри ауп. Нас Аԥснынтәи аҵарауаа алахәын, Ҭырқәтәылантәи ҳажәлар рхаҭарнак даан, Нхыҵынтәи асасцәа ыҟан. Алагашьа ибзиоуп, амшьҭа бзианы иҵегьы еиӷьны аиԥыларақәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭара абри ишиашоу ицо аефир ҳаналагоз, ишазгәасҭаз еиԥш, ари астудиахь иааҳаԥхьо асасцәа зегьы ираҳҭо, зегь раԥхьа инаргыланы азҵаара хадас иқәҳаргыло дара рҿаԥхьа акы заҵәык ауп. Иахьатәи аамҭазы ҳҳәынҭқарраҿы ишьақәгылаз аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа ахәшьара азура шәылшома? Иахышәҳәаауазеи хаҭала шәара? Ну, сара ԥсуак иаҳасабала, уаҩԥсык иаҳасабала, аиаша ҳҳәап, ари ишиашоу ицоит, иакәым ажәак уҿыҵҟьаргьы ҟалоит, аха нас гәыкала ҳцәажәоит, сара ӷәӷәала сгәы снархьуеит. Аиаша шәҭахума, аполитика алацәажәара сгәамԥхо аҟара, алацәажәара шәаҟәыҵ, азыӡырҩра сҭахымхо аҟынӡа сара хаҭала снеихьеит, сыззацәажәо имаҷымкәа ауааԥсырагьы убас ишыҟоу збоит. Ари ишәарҭоуп даараӡа. Избанзар, аполитика ажәлар рҭагылазаашьа аиӷьтәра, аҳәынҭқарра ԥхьаҟа агара иазкуп, уи ауп хықәкыс иамоу. Уажәы ажәлар абри аҩыза аҭагылазаашьа аҟны аполитика алацәажәара ргәамԥхо, иацәхьаҵуа ианаалак, ари агәкажьра иацниаауеит. Агәкажьра ахьоуа ԥхьаҟа ацара узазхәыцӡом. Арҭ рызегьы ианеиқәуҵалак, ҳәарада, ачеи ахь ҳакылнагаӡом. Уажәы кыр шықәса ҵуеит Аԥсны аполитикатә аиҿагылара цоижьҭеи. Аиаша ҳҳәозар, сара наҟ-ааҟ иеиҿагылоу амчқәа рыбжьара хазы дунеихәаԥшра ҳәа акагьы збаӡом. Уажәы изгәамԥхогьы ҟалоит, аҽаԥныҳәагьы сырҭап, аха иаҳҳәап, аӡәы сара аҵара система абри аҩыза ареформа азызуеит, шәара ииашамкәа иҟашәҵеит. Адәныҟатәи аполитика абас сазнеиуеит. Аекономика шәара абас иҟашәҵоит, аха сара абас ишьҭысхуеит. Ақыҭа анхамҩаҿы шәара абри шәылымшаӡеит, аха сара абри сылшоит зҳәо аӡәгьы дааӡам. Рызегьы абни аиҳабырахь иҩуа инеиуа анеира иаҿуп, ашәқәа ԥыччаны. Аха уа ианнеилак, хазы-хазы гәыԥқәа, хаз-хазы иаҟарҵаз, иаҟарҵараны иҟоу ҳәагьы сара акымзарак изымбаӡеит, избаӡом. Алхрақәа анцо, нас, акандидатцәа абра шәырыԥхьоит, ҳаргьы ҳарзыӡырҩуеит иахьынӡаҳалшо ала. Сара макьана кандидатк дсымбаӡац, сара скабинет абриоуп, аԥыза-министрс абри дасҭоит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс абри дҟасҵоит, аекономика министрс абри дҟасҵоит, аҵара аганахьала спрограмма абриоуп, аекономика аганахьала абриоуп, абас ишьҭысхуеит, ақыҭанхамҩа абас аԥсы ҭасҵоит ҳәа, иаартны, абас ауаа еилыркааратәы зпрограмма еиҭазҳәаз, убри аганахьалагьы ажәлар, ҳаи, анцәа уиныҳәаат, абааԥсы, абри дааир џьара ҳкылигоит ҳәа ззырҳәаз, уи сара дысгәалашәом уажәы. Нас ибзиоуп рызегьы, сара ицәгьоуп сҳәаӡом, аха иҵегьы еиӷьхар, ажәлар агәыӷра рырҭар, уаҵәтәи амш аганахьала агәыӷра змам ауаҩы дахьтәоугьы дгылаӡом, шьаҿакгьы ҟаиҵаӡом, дыӷьацаӡом. Иахьа ҳаԥсҭазаара ԥыҭк шьҭахьҟа изго убри агәыӷра ахьыҟамоуп. Аҿар шәымбаӡо, ахьырԥара ирҩызоуп ҳаҿар. Сара, нас, шьоукы ҳаҿар анс арс рҳәоит, аха сахьрыхәаԥшуа, аиҳабацәа раасҭа шәынтә еиӷьны иахдырра рымоуп. Рбызшәагьы рҳәоит, рҭоурыхгьы рдыруеит, ркультурагьы, зегьы рыла аԥсуарагьы иазхьаауеит, аха ауаҩы аус имамзар, ихы аныҟәгара ицәуадаҩзар, уаҵәтәи амш аганахьала гәыӷрак иаҳамҭозар, уи мышкы, ҩымш, хымш, аихагьы абра иаанужьыр, мчыбжьык ала ажьакцара иалагоит, нас анышә илалаӡытны ицоит. Убри иҩыза уажәы акы ҳшаҿу, акы ҳалагеит, исроуит, аха. Мамоу, иауазеи, шәыхшыҩзышьҭрақәа акыр аинтерес рыҵоуп. Иахьатәи аҭагылазаашьагьы абарҭ рганахьала ажәлар зырхәыцшьа мҩак ылырхроуп ҳаполитикцәа. Дара-дара ажәа аимакра акәымкәа, игәашәҭама сыздырӡом, ианцәажәо дара-дара еизыӡырҩӡом. Абри иажәа далгандаз, нас сара стәы сҳәандаз ҳәа ауп ишцәажәо. Уара уаасҭа еиӷьны иҳәозар, уи изыӡырҩроуп. Иаргьы уара дузыӡырҩроуп. Уи ала џьара укылсроуп, абри ажәа аимакра, аимакышьа удырыр, абзиахь укылнагоит. Убри аимак аҟынтәи реиҳа еиӷьу алхны ԥхьаҟа узлацаша мҩак уԥшаар ҟалоит, аха иахьа уи акәӡам. Абраҟа ицәырҵуеит азҵаара, ажәлар, алхыҩцәа дарбан политику абри Аԥсны Аҳәынҭқарра ахадараҿы ирбо? Шәгәанала, уажәтәи аамҭазы ахадарахьы зхы ԥызшәо урҭ аартра рыгума, мамзаргьы аԥышәа рыгума? Абри зыӡбахә шәҳәаз, абри аҭыԥаҿ абри дсымоуп, егьи аҭыԥаҿ егьи дсымоуп, иаҳа ҳаплан убри ауп ҳәа ахьырымҳәо, убриоума еиҳараӡак ажәлар рҿы агәынамӡара цәырызго, мамзаргьы иҟоума даҽа факторқәак? Иаартӡам, избанзар ихадароу уи аҭыԥ ахь анеироуп. Сара сполитикзар, ҳәарада, уа унеироуп, ууаажәлар рымаҵ уурц азы, аха раԥхьа уахьаҟазаалак аиашаҳәара, ажәлар амҩа дырбара, амҩа ақәҵароуп ихадароу. Аиҳабыраҿы уаҟамкәагьы, уажәала аиҳабыраҿы иоуа ануриашо ҟалоит, ажәлар агәыӷра анруҭо ҟалоит. Убри аҭыԥла мацара акәӡам ажәлар рымаҵ ашууа. Уахьаҟазаалак угәаанагарала, уажәала, ухәыцшьала ажәлар амҩа иқәуҵар ҟалоит, аиашахь икылугар ҟалоит. Шәара хаҭала иарбан принципла далышәхуазеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, уажә алхрақәа рахь шәаннеиуа аҽны? Сара зегь раԥхьаӡа. Иаҳҳәап, абри зыӡбахә шәымоу абарҭ еиуеиԥшым аҟазшьа ҷыдарақәа рыламзар иҟоу акандидатцәа зегьы. Иарбан шьаҿоу иҟашәҵо? Ааи, уажәы раԥхьаӡа абри алхрақәа Аԥсны ианаԥшьырга, сара усҟан Аидгылара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ саан, Валера Евмеевич усҟан Евмеи-иԥа аиҳабыс даан, саргьы ихаҭыԥуаҩ саан. Убасҟан ирасҳәеит сара стәала, раҳа схәыҷымзи, абааԥс, иҟашәымҵан, абри адемократиа зышәҳәо ҳара иаҳнаалаӡом. Ари закәытә вирусу шәа ишәыздырӡом. Абри аимак-аиҿак знык ажәлар ианрылаҳажьлак, ари ауаа иҿамԥшуа иҟанаҵоит, изымеицәажәо иҟанаҵоит, хаз-хазы ҳалақәа ҭибахуа ҳҟалоит, иҟашәымҵан, иааҳҵари, иааҳҵари шәымбо, ажәлар зыхьӡ зыжәлар рҳәаз ауаа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иқәдыргылаз усҟан хәҩык аан. Хәҩык ааизыжәгоит, ҩнык иааҩнашәкуеит, шәара-шәара шәыбжьара алхра ҟашәҵа. Абри папа, Римтәи папа дшалырхуа еиԥш. Ажәлар ирылашәмыжькәа, шәара шәыбжьара алхра шәара иҟашәҵа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада далышәх, аԥыза-министр далышәх, иалышәх, шәара шәыбжьара, шәыбжьы ҳаҳап. Уи ҟалаӡом рҳәеит, утопиоуп рҳәеит ани ари, амала ԥыҭк ацәажәарақәа раамышьҭахь ибзиашәагьы иалагеит, аха нас иалымҵит. Нас иалымҵит, ахҭысқәа шәгәалашәоит, Аԥсны аҩныҵҟатәи аибашьра ахәықә аҟынӡа инеит, уи аамышьҭахь ишԥаҟалеи? Багаԥшь рыцҳа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадаса дҟалеит, Ҳаџьымба Рауль Џьумка-иԥа ихаҭыԥуаҩса дҟалеит, Александр Золотински-иԥа премиер-министрса дҟалеит, аԥыза-министрса, ишәгәалашәома? Сергеи Мирон-иԥа адәныҟатәи аусқәа рминистрса дҟалеит. Нас саргьы урҭ аҩызцәа ианызба сразҵааит, уара абри Иақәыԥ Лакоба иама, уигьы дықәгылан усҟан, згәаӷ шәымаз. Усҟан ишәасымҳәози сара абарҭ, иааит шәыртәала. Дара-дара ирыӡбаат абри алыхра, дара рыҩныҵҟа иаарҵаат абри ажәлар ирылашәмыжьын ҳәа. Аҵыхәтәан убра ҳкылнагеит. Уажәы сара нас акандидатцәа исзааиго, исзааигом ҳәа ус акагьы сзыҳәаӡом, рызегьы ҳара ҳажәлар иргәылҵыз, ҳажәлар ирааӡаз аҵеицәа роуп. Аӡә иаасҭа аӡә деиӷьуп. Аӡә иаасҭа аӡә деицәоуп сҳәаӡом. Аӡә иаасҭа егьи деиӷьуп. Ихадароу, нас, сара-сара стәала, бара-бара бтәала иреиӷьу, реиҳа иреиӷьу дызусҭоу ҳәа ҳзызхәыцуа далаҳхуеит. Аха сара иаразнак агәыбылра ахьсоуа аԥсуара аԥхьа изыргыло. Иаҳҳәап, зегь раасҭа еиӷьны аԥсшәа зҳәо ихаҭа. Нас сахәаԥшуеит, иҩнаҭа, ихәыҷқәа аԥсшәа рҳәома, аԥсуара ныҟәыргома? Аԥсуара аганахьала сызцәыԥхашьо, сызықәгәыӷуа, сгәыӷрақәа здызҳәало аӡә иоума? Убри сахәаԥшуеит. Аԥсуара аганахьала узықәгәыӷуа ауаҩы дызусҭзаалак, зыбызшәа зҳәо, злеишәа зқьабз ныҟәызго, змилаҭ хдырра зҭыԥаҿ иоу ауаҩы, уи аҳәынҭқарра ахадас дауҵаргьы, даҽаџьара даҟазаргьы, ҭынч усцәаратәы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аан, аҳәынҭқарра ахадара уи зыӡбахә шәымоу аҟазшьа ҷыдарақәа инархыҳәҳәаны ԥышәоуп, адыррақәа роуп, нас еиуеиԥшым, иаҳҳәап, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рҿы ҳҿахәы зҳәаша, аԥсуаа ҳҿахәы назгаша уҳәа убас иҵегьы. Абри зегьы ыҟазарами, уи аԥсуара мацара, Ҳәарада, ҳәарада. Амацара ҳаӡырнагару, мамзаргьы ишԥаҟаҵатәу? Уи сҳәарц сҭахым, сара иқәгылоу рыбжьара сҳәеит. Мамзар аԥсуа бызшәа дзырҵо рҵаҩык аԥсшәа бзианы иҳәоит ҳәа аҳәынҭқарра ахадахьы дықәыргыларгьы ҟалаӡом, аха нас рызегьы еиҟараны ҳарызныҟәои, нас иқәгылаз ауаа, аӡәы ихәыцкаара далыскаауазар, еиҳаны убри аԥсуара аганахьала. Сызҵаара аҭак ҟаҵо, ибзиаӡаны ҟазшьа рбашәҭеит, адемократиа, уи вирусуп ҳәа. Абри зыӡбахә ҳамоу авирус иахҟьаны аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы еиуеиԥшым аполитикатә ҭагылазаашьақәа цәырҵуа иалагеит, уи жәаҳәарада угәы узырхьуагьы рацәаӡоуп. Абас еиԥш иҟоу абри аполитикатә кризисқәа Аԥсны ианымҩаԥысуа, ианышьақәгылоу аамҭазы, аӡәгьы изы имаӡаӡам, ҳџьынџьуаа раӷьырак ахьынхо Ҭырқәтәылоуп. Уаҟа инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы иҟоу ахҭысқәа иабанӡарызҿлымҳау? Дара шԥазыҟоу, абра иҟоу аҭагылазаашьа шәара аимадарақәа шәыбжьоуп, уи бзиаӡаны ижәдыруазар акәхап, убри аганахьала ргәаанагара зеиԥшроу? Ҳәарада, даара иазҿлымҳауп. Уажәы жәытә еиԥш иааӡам. Уаанӡа ҳара шықәсык ала ателефон ҳанзамысуаз аамҭақәа аан. Уажәы абратәи ахҭыс, абыржәы ҳамеицәажәо, Ҭырқәтәыла ишиашоу иахәаԥшуазар ҟалоит, убри аҩыза алшароуп. Азыҳәан иҟоу иаразнак ираҳауеит. Зны-зынла иҟам ианымгьы ианрыларыжьуоуп, ианырзеилымкаауоуп, даҽакала ианырзеиҭарҳәоуп. Избанзар, ҳара ҳадагьы амчрақәа апровокациа ҟазҵо ҳажәлар рыбжьара, нас уи аҩыза иааҳакәыршан амчрақәоуп. Убри амчала ӷәӷәала ирныруеит, ргәы рнархьуеит. Лассы-лассы нас ателефон иасуа ббап, нас WhatsApp ауп, Facebook ауп, егьырҭ ахархәагақәоуп, зегь рыла иҵаауеит, зҵаарақәа ақәдыргылоит, еилыркаарц рҭаххоит. Амала еиҳарак ӷәӷәала ргәы рнархьуеит, избанзар атәымуаа, ҳара нас убри аҵыхәтәантәи аамҭа, кыр шықәса ҵуеит, нас уажәы ҿыц иаалаз акы акәӡам, аха уаанӡагьы ари аҩыза ҟалеит, иара ақырҭқәа ирҿаҳҵаазар акәхап, раԥхьа урҭ иҟарҵоит ҳәа ҳархыччон, аҳәынҭқарра ахыбрақәа рсаркьақәа ԥыччаны, рышәқәа ԥыччаны, абри, саҭамзааит, аха аҳәаҭра иаҩызатәны ҳаныҩнало, иахьырбо убри ӷәӷәала ргәы днархьуеит, ажәлар рҿы иуҳәо уҿамшәо, Аԥсны аганахьала уаанӡа ирҳәаз акәымкәа, даҽакала ианааԥшлак, ӷәӷәала ргәы канажьуеит. Иаҳҳәап, анхара иаарц зҭаху маҷк иаахьаҵуеит. Абизнес аганахьала акы иазхәыцуа даашәоит. Уара уа азакәан аҟаӡам, зхы иааҭашәаз, игәы иааҭашәаз зегьы аҵара дақәиҭзар, ҳазықәшәо Анцәа идырп иҳәоит. Даҽаџьара дхьаԥшуа далагоит. Ажәакала, нас, аратәи аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, абас иаҳҳәар ҟалоит. Ара ахьҭа ҳалалар, уа грипп ӷәӷәа рыхьуеит. Убриаҟара знык иаҳныруазар ара, уа жәантә ирныруеит. Убас ирԥырхагоуп. Избанзар, даҽакалагьы информациа иаша рызҭо, ишԥасҳәари, агәыԥқәа ҳамам, аиҿкаарақәа ҳамам, иҟоу абри ауп, агәыӷра рызҭашьа, ииашаны информациа рызназгашьагьы даара имаҷуп азыҳәан. Иуадаҩуп, сара зны-зынла сгәы аныԥҵәо ыҟоуп, ателефон нырцәаны ушьҭа рацәажәара анысҭахымхо ауп. Избанзар, иага иуҭаххаргьы иузыриашаӡом, иузырԥшӡаӡом. Уара акы уҳәоит, дара даҽакы рҳәоит, абыржәы ианысҳәогьы шәымбо шаҟа саруадаҩуа, угәалаҟазаара бжьнахуеит. Уажәы изызӡарызеи, сара иарбанзаалак абра еимакык ҟалацыԥхьаӡа, аполитикатә еимакык ҟалацыԥхьаӡа, Анцәа дыҟоуп, уахык схы нықәҵаны сызмыцәаӡац. Шьоукы хьаас изышьҭоу усс иалоу ирҳәаргьы ҟалоит, аха иуҭахы-иуҭахым ус салоуп. Избанзар, нас 30 шықәса ҵуеит, сара сыԥсҭазаара бжеиҳарак ара исхызгеит. Аибашьра аԥхьа ара саан, аибашьра анцоз ара саан, уи аамышьҭахь агәаҟрақәа рызегьы абра, нас сыуаажәлар срылагыланы иахьатәи аҭагылазаашьа изыԥсоу ибзиаӡаны издыруеит. Абри ҳампыҵыҵны ицар ҳәа амаҷ азы. Ицар ҟалоит, иахьа адунеи аҭагылазаашьа усоуп ишыҟоу. Ижәбоит, аҳәынҭқарра дуӡӡақәа даҽа ҳәынҭқаррак анапаҵаҟа иоуп, ирылахәмаруеит аибашьра, ашьа каҭәоит аӡмах еиԥш ицоит, хьаас егьрымаӡам. Ҳара хьаас ҳазмада, ҳахы хьаас иаҟаҳамҵар? Ҳара иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа 1000 шықәса раахыс иаҳмоуӡац. Урыстәыла дуӡӡа ҳазханаҵеит, иҵегьы ф-ҳәынҭқаррак ҳазханаҵеит, ҳхақәиҭра ҳнапаҿы иааҳгеит, зегьы ҳамоуп ҳара. Зегьы ҳамоуп, абри аҭырқәцәа ирҳәоит, уара адырган укуп, амца еиқәуп, ашьақар ауп, ачашьыла ауп, аҳалуа аҵашьа уақәшәом ҳәа. Ҳара иаҳԥырхагоу акымзарак, аҩсҭаа дҳақәшәизшәа ауп ҳашьоу. Абри анцәа иумҳәан ианҳампыҵыҵ, даҽазнык ари аҩыза аҭагылазаашьа дунеихаан иаҳзыхынҳәырц иаӡам. Убриоуп ҳазмырцәо, убриоуп ажәа ануҳәо, уажәы шәымбо, сара жәытә ус сыҟаӡамызт. Сгәаанагара ататататата ҳәа исҳәон, уажәы ажәак анысҳәо, шәынтә схәыцуеит. Избанзар, ирзеилымкаар ҟалоит. Избанзар, иҽеим акы ахылҵра ҟалоит. Уара иуҭахымкәа, ус рымҳәо, абла аџьымшь ҟасҵоит шуҳәо, абла аҭыхра. Бзиарак ҟасҵоит шуҳәо, цәгьарахь икылсыр ҟалоит азыҳәан. Абарҭқәа рызегьы, ишысҳәаз еиԥш, ҳартәом, ҳарцәом, агәҭынчра ҳнаҭом. Жәаҳәарада, зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәхьоу шәарҭ ишәымоуп алшара, араҟа иара ҳтәыла аԥсҭазаара алахәхара, еиуеиԥшым апроцессқәа шәыблала ижәбоит, шәактивла шәрылахәуп. Аха иҟами агәаанагара, зынӡа аҭагылазаашьа ануадаҩхо акәымкәа, иара имаҷу акризис хәыҷқәак ҳанрықәшәогьы аҳәынҭқарра ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара еиҳа ҽакала иҟазар ахәҭазар, шәа шәгәанала иҟаҵатәуи абри аганахьала, иарбан усу имҩаԥгатәу? Аиаша шәҭахума, убра сара адиаспораҿы инхо сыуаажәлар ираҳар абыржәы иргәамԥхашьт, аха гәыбӷан рысҭоит. Еиҳарак ҳаиҳабцәа, аԥсшәа здыруа, аӷьараҳәа иоуа, унеишь-уааишь зырҳәо, иахьа иага имаҷзаргьы, нас иҟоуп. Абри аҩыза проблема анаҟалалак, нас рыцҳарак ҳанақәшәалак, аӷьеҩҳәа абас шәҩык иааидгыланы иааин абра, анахьгьы арахьгьы иаарацәажәаны, ирыбжьаҟазаны, мҩак иқәырҵо, ажәытә аԥсуаа ажәакала, аԥхьан иҳамҳәеи, иԥсхыхуаз ачымазаҩ иԥсы ихарҵон. Зынӡа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ирзымӡбоз азҵаарақәа рыӡбон. Ҭенгиз Бгамба ишәҟәык ыҟоуп. Абра Руслан Гәажәба ибзоурала ԥсышәалагьы иҭыжьуп, «Ҳашьцәа ҳаԥсынра» ҳәа. Убри нас интерес изку иаԥхьаат убра Ҭырқәтәыла Гәыма имҩаԥысуаз аԥсуа ӡбарак. Убри аҩыза ахҭыс аан, ҩ-жәлак ақәибахрахь инанагон ашьаура, иааизан, ԥсуа ҵасла убри ишырыӡбаз инеиҵыхны убра иаҳәоит. Убри апроцесс аҭырқәа судиацәа, аӡбаҩцәа, апрокурорцәа убра инеины иалатәеит. Абарҭ аԥсуаа абри аҩыза азҵаара ишԥазныҟәо, ишԥарыӡбо, абри мҩас иарҭои ҳәа иџьашьаны убра иалатәан. Шәазхәыц, аԥсуаа жәлар ирылшоз. Убри иахьагьы иҳалшар аҭахуп. Ҳара зны-зынла нас аҭагылазаашьа уанахнахуа, иҟоу ианузгәамҭогьы ыҟами. Харантәи иԥшуа раҳа еиӷьны имбо, дааины иануҵеиҳәалак, данулабжьалак, амҩа иашьа ануирбалак, раԥхьа уизымӡырҩуашәа ҟауҵаргьы, нас зегь дроуп уазхәыцуеит. Убри аганахьала маҷк ирыгушәа збоит. Реиҳа абратәи апроцессқәа аимак акәым. Аполитикатә аимакрақәа рҽаладырхәыр саргьы исҭахӡам, исгәаԥхаӡом. Избанзар, хара иоуп, аратәи аҭагылазаашьа ибзиаӡаны иҭарыттаны ирыздырӡом азыҳәан, уи рҽаладырхәыр сҭахӡам, аиашазы. Амала, бжьаҟазарак аҳасабала, абра ииашамкәа шьҭыбжьык ангалак, иҩуа иааин абра ҳауаажәлар ирыбжьагылар сҭахуп. Раԥхьа абри, аԥхьан исымҳәеи, абри алыхрақәа рганахьала аиҿагылара анаала, сан убри телехәаԥшралагьы исҳәеит, убри сгәалашәеит абыржәы. Абас, абас иҟоузеи анылҳәа, нас иҟоу абриоуп, сан, иаасҵари, иаауҵари умбо, унеины урыбжьагылоит. Иазхеит урҭ ашьа икарҭәаз, хык уаахозаргьы, уара иуаахаат. Анык абри лҳәозар, нас, шәазхәыц, уа инхо ауаа шьаҟа Аԥсны иазхьаауа. Убри абра ҳажәлар иддырдырроуп, нас ҳара зегь раԥхьаӡа ҳхеидкылақәа, напхгара зҭо ҳаҩызцәа, ҳаиҳабацәа. Насгьы нас ҳажәлар рыбжьара иоуа, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳаиҳабацәоуп, унеишь-уааишь зырҳәо, убарҭ ауаа убри аҭакԥхықәра дара ирыдуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уаҩҵас ишаҳҭаху иахьырзынамыгӡогьы убригьы ыгханы исыԥхьаӡоит. Ҳаԥхьаҟа 72 рзы ишьҭоуп акыр зҵазкуа, иара амш ашьаҿа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа. Жәаҳәарада, егьырҭ ашықәсқәа рзы Ҭырқәтәыла иқәынхо ҳџьынџьуаа ирыман алшара алхрақәа рхы рыладырхәыртә еиԥш. Убри аан иаҳдыруеит имаҷымкәа ауадаҩрақәагьы шыҟаз. Жәаҳәарада, иаҳдыруеит иара алхра шымҩаԥысуа, аха изынио, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рыӡбахә ҳаздырӡом уамак. Лабҿаба иҳамбаӡац, ҳаргьы уамак иаҳнырӡом сҳәар сылшоит. Шәазааҭгылар сҭахуп сынтәа уи апроцесс уаҟа ишымҩаԥгахо, абжьааԥны ишымҩаԥысуа, уадаҩрақәас ирыцу уҳәа убас иҵегьы. Абыржәы нас 72 рзы имҩаԥысуа алыхрақәа уа ушьҭа еиҿыркаауеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, избанзар уи аус аганахьала шьаҿак макьана џьаракыр исмаҳаӡац. Амала абра абри иазгәаҳҭароуп. Ҭырқәтәыла ҳара ҳазхазҵаз ҳәынҭқарра акәӡам. Ҳара уа иаҟаҳҵо алыхра, абас, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ҳаваланы маӡала иҟаҳҵошәа имҩаԥаҳго алыхрақәа роуп, уи сара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ҳара ҳҳәынҭқарроуп. Ҳара дна ақьала аргыланы, убри иазку зҵаарак ҳаӡбаӡом, аҳәынҭқарра зҵаара ҳаӡбоит. Ус анакәха, раԥхьатәи алыхрақәа рҿгьы убасҟангьы ирыдаҳгалахьан. Ҳара Урыстәыла ҳазханаҵоит. Ҳара ҳаиҳабыра, адәныҟатәи аусқәа рминистрра Урыстәыла ирацәажәоит. Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭа Ҭырқәтәыла иоуами, убра алыхрақәа мҩаԥыргаратәы Урыстәылеи Аԥсни еицәажәаны азин анылырхлак, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ажәакгьы рзыҳәаӡом, шьаҿакгьы рзыҟаҵаӡом, ҳажәлар убра инеиуеит, ҳара ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәарҭаҿы рыбжьы рҭиуеит. Убри апроцессгьы икәаԥӡа ахы инаркны аҵыхәанӡа аӡәгьы ԥырхагак имоукәа инаҳагӡоит. Уаанӡа алыхрақәа анымҩаԥаҳгоз амилициеи ҳареи ҳаиҿанагалеит, ҳара убра ҳаан. Уа нас аиҳабцәа имаҷымкәа ибжьалан аҟәыӷара аадырԥшын, мҩак рыԥшааит, иара аӡбарҭагьы раԥхьа ирыӡбаз нас иаарҳәны даҽакала ирыӡбеит акәымзар, уа зынӡа ичеим ахь икылсыргьы ҟалон. Амилициеи ажәлари еиҿанагалар ҟалон. Аӡәы акы ихьыргьы ҟалон, аҭакра рықәшәаргьы ҟалон. Ажәакала, ичеихаӡомызт. Анцәа иџьшьаны, нас уи асуд уи аамышьҭахь даҽакала иаӡбеит, инаҳагӡеит, аха зегь дара роуп, аҳәынҭқарра уи аганахьала азин арҵаратәы ҳара иаҳзамҵаӡац, уи алыхра аамышьҭахьгьы аус адаҳулар акәын. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҿаԥхьа абри азҵаара ақәҳаргылар акәын. Хәышықәса раамышьҭахь абри азҵаара еиҭа иқәгылоит ҳәа уаҩҵас мҩак алаҳхрақәан, аха ҳара ҳабжьаратәи абри аимак-аиҿак амшала ари аҩыза азҵаарақәа рахь аамҭа ҳмоуӡеит, иахьатәи аҭагылазаашьагьы усоуп ишыҟоу. Ҳара уажәы аибажьара аҭахӡам, ҳара ус иаҳҭаххеит ҳәа, Ҭырқәтәыла ма даҽа ҳәынҭқаррак аҿы, уазхазымҵо ҳәынҭқаррак аҿы аурна наганы џьара икҷаганы маӡала убжьы уҭиуашәа, уи аҩыза сара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, Аԥсны аҳаҭыр лазырҟәуа усны исыԥхьаӡоит. Убри амшала Ҭырқәтәыла официалла азин ҳарҭаанӡа уи аус адаҳулароуп, амала ҳара официалла ҳазхазҵаз Урыстәыла аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәарҭаҿы, Истамбул ма Анкара, ҳанеины ҳабжьы ҳҭиратәы, рыбжьы рҭиратәы аҟаҵара ҳара ҳҳәынҭқарра иалнаршап, Урыстәылагьы убри иадгылап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уаанӡа Лавров иацәажәахьан, иаргьы ааи иҳәахьан ҳәа убас исгәалашәоит. Нас уи зыхҟьо иахьа уажәраанӡа иара адәныҟатәи аусқәа рминистрра аганахьала еиҳа аусура маҷны иахьымҩаԥгоума, мамзаргьы изыхҟьо Уи сара зҵаара ахьсыбҭаз аҭак ҟасҵеит, иаҿызаргьы ҟалоит уи аус. Абра ҳандәылҵлак, ари аҩыза ацәажәара ыҟоуп, абас, абас, абасгьы ҟалоит ҳәа иҳарҳәозаргьы ҟалоит, анцәа иҳәаат, ус иҟало, аха иара абри аҩыза азҵаара ақәгыламзар, убри гханы исыԥхьаӡоит, иазхәыцроуп. Ари абжьарак ацәажәарақәа рацәаӡаны изхылҿиаауа, абри алхрақәа ирызку азакәан азежәтәи ахәҭаҷ, насгьы иара азакәан иалагалатәу аиҭарҿыцрақәа уҳәа убас иҵегьы рыӡбахә бзиаӡаны ижәдыруеит шәаргьы хаҭала. Ижәдыруа усуп, абар мышқәак раԥхьа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҿы абри азакәан апроект авариантқәа ҩба рыдгалан адепутатцәа, аха мап рыцәкын арҭ авариантқәа. Уи иаанаго уи ауп, иааиуа абри ҳалхрақәа рахь даҽазнык иҳамоу азакәан ҳақәныҟәаноуп ҳшьаҿа шеихаҳго. Жәаҳәарада, ажәлар рҿы иҟоуп имаҷымкәа ацәажәарақәа, иҟоуп ашәарақәа, даҽазнык ҳазыниаз аҭагылазаашьа аҩыза ҳаниар ҟалоит, алхрақәа ҳаарҟәамҵӡакәа, иара абри алхратә процесс аҿы ҳаанхоит ҳәа. Шәара иахышәҳәаауазеи, шәгәаанагара зеиԥшроу? Сара, нас, аҩбатәи атур аҟны аҩ-кандидаткгьы сырҿагылоуп ҳәа иҟоу ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Убри иҟанаҵы, ҳара алыхрақәа рҿы стабильный алҵшәак алыхра даара иаҳцәыуадаҩхоит. Уи адунеи апрактикаҿы џьаракыр иаҟаӡам, абри иабарыԥшьаа ишыргәалашәазгьы сыздырӡом, аха амала даҽакгьы ыҟоуп, алыхрақәа ирызкны ԥсахрак ҟауҵозар, уи адунеи еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы шықәсык шьагәа иҟарҵоит. Алыхра аамҭа уанҭагылоу иҟауҵо аԥсахрақәа ирыдыркылаӡом, уи иагьиашоуп, избанзар амчрақәа нас ианырҭаху, ишырҭаху, алыхрақәа анааилак, аԥсахрақәа ҟаҵаны, ахырхарҭақәа рыԥсахыр ҟалоит азыҳәан. Уи ушьҭантәи ма алыхра азыҳәан ирыӡбар, иахьа ирзымыӡбеит, аха раҳа иеиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс ари, нас, 20-тәи ахәҭаҷ. Ахәҭаҷ ҳәа ирҳәо, нас аханатә аахыс сара уи садгылаҩуп. Аҳәынҭқарра маҵура ныҟәызго дыцқьазароуп. Аҳәынҭқарра мал, ажәлар рмал дахӡыӡаауазароуп. Уи анапы ҭышьра даара гәнаҳа дуӡӡоуп. Уи ауаҩы ичеи ахь дкылнагаӡом. Ажәлар рышәиԥхьыӡ ихьӡоит. Иара ихьымӡар, ихәыҷқәа ирыхьӡоит, иԥынҵа икылыттоит. Ажәлар ирыҵаӷьычны ачаи иақәшәаз ҳәа сара акымзарак аӡәгьы дысгәалашәаӡом. Азыҳәан ҳажәлар ҳахьчар ҳҭахызар, ҳчынуаагьы ҳахьчар ҳҭахызар, рнапы цқьа, ршьапы цқьа, рмаҵураҿы инеины ианцогьы убас ицаратәы иҟаҳҵароуп акәымзар, ԥсыхәа ҳамаӡам. Амала уажәы еиҭа сеилызмкаауагьы ҟалоит, аха сара исгәаԥхаӡом апарламент аԥхьа ари ақьалақәа ргыланы, амақьалақәа ргыланы, уи иҩыза ахымҩаԥгашьа сара сзадгылаӡом, аиаша шәҭахызар. Аԥсуа жәлар рҿахәы ахьырҳәоз Мықә ашьҭакәын, Лыхны ашьҭакәын, мамзар уи иҩыза аҭыԥ аҿы инеиуан, рҿахәы рҳәон, рҿахәы иахьахәҭаз, иахәҭаз ауаҩы инеигон, урҭгьы ираҳәон, ишахәҭоу ала рхы мҩаԥыргон. Ари атәым милаҭқәа рҟазшьақәа хымҩаԥгашьа ҳара иаҳнаалоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Уажә зыӡбахә шьҭаҳхыз иара 20-тәи ахәҭаҷ, аинициатива ажәлар рҟынӡа иназго иара аҿахәҳәаҩцәа иазгәарҭоит, иаагозар абри аҵарҭыша агара иаҿу ачынуаа ҳәа зыӡбахә рымоу рзы абри ачымазара зхәышәтәу акы акәны иҟалоит абри ахәҭаҷ адкылара ҳәа, усоуп агәаанагара шыҟаз. Аха шәара шәгәаанагара зеиԥшрои абри? Ус иаарласны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ара Моусе илабашьа аӡәгьы иаҳкӡам. Ари аменталитет ԥсахтәуп. Ачынуаа мацара ракәӡам, ажәлар зегьы убасоуп ишыҟоу, аӡәгьы игәы иалымсааит. Ҳарҭ аӡәы ахара идҵара бзиа иаҳбоит, аха убри аҭыԥ аҿы ҳанао, ҳазегьы убри аҩыза ахымҩаԥгашьа ҳамоуп. Ачынуаҩы аҵарҭышьа имгаат ҳҳәозар, ҳаргьы аҵарҭышьа рыҭара ҳаҟәыҵроуп. Амҩаҿы ҳанааныркылалак, 1000 мааҭ аҳәынҭқарра аҭара ҳацәхьаҵны, 200 мааҭ уара ига ҳәа ауаҩы иџьыба иҭаҵаны уанцалак, амышьҭахь арахьгьы иуҳәаша уоуӡом. Електрик ахә уаҵаӷьычуазар, ашәахтә уаҵаӷьычуазар, иалаҳдырааи, ус иҟамлашьа аҵарҭышьа рыҭаны аҟаҵара уашьҭалозар, нас ани аҵарҭышьа зигои, ари аҵарҭышьа зигои аҳәарагьы ииашаӡам. Ҳаҟәыҵуазар, ҳазегьы ҳаиҵаҟәыҵроуп. Шәгәанала, дасу ҳхатә ԥышәара, ҳхатә ҿырԥштәы ҳарԥшыроуп, анаҩс аноуп алҵшәа аныҟало. Амала, ҳәарада, ари иҩыза ахымҩаԥгашьа ҳҳәынҭқарра ачеи ахь инанагаӡом. Уи ҳазхәыцтәуп, аҳәынҭқарра маҵураҿы иоу ауаагьы ироуа ауалафахәыла рхы ныҟәыргаратәы аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Уара маҵурак аҿы иахьа хәлаанӡа аус зуа уаҩы 10 000 мааҭ иҭаны, нас убри аԥарала уҭаацәа ныҟәга ҳәа иоуҳәар иалшома уи? Иуадаҩуп, шәаҳәарада. Нас крызлеифо, крызлеижәуеи, ихәыҷқәа злеиааӡои, ашкол ахь ишԥеишьҭуеи, иалыздырааи, реилаҳәароуп, реилацароуп. Уи нас уаҩԥсык аҳәынҭқарраҿы абас ибжьаратәны ихы зланыҟәиго иԥхьаӡаны, убри ишьақәнаго ала аԥара рыҭара ҳаналагалак, агәра шәсыргоит, ари агәра шәсыргоит ажәагьы ԥыҭк аҭанамоуп, аха иара аҳәынҭқарра иацәыӡуа раҳа имаҷхоит. Нас, ҳааҟәымҵӡакәа иаҳҳәо акы заҵәык ауп, ҳекономика уашәшәыроуп, аҳәынҭқарра иамаӡам ус еиԥш иҟоу аҟәрышь, иаҳҳәап, досу иуалафахәы ҳаракызарц азы алшара ыҟаӡам ҳәа. Нас ус еиԥш алшарақәа ыҟамзар ишԥаҟаҵатәу, ишԥалҵтәу абри аҭагылазаашьа? Иоуп алшарақәа. Сара секономистӡам, аԥара атәгьы зынӡа исыздырӡом, аха Аԥсны даара ибеиоу ҳәынҭқарроуп, са ишәасҳәап. Даара ибеиоу ҳәынҭқарроуп. Ара ақыҭанхамҩа аганахьала, атуризм аганахьала, иулымшо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Анталиа ирааӡо ауҭраҭыхқәа адунеи иахьабалак ирышьҭуеит, абра Урыстәылагьы иаарышьҭуеит. Ҳара Урыстәыла ашьапаҵаҟа ҳауп, убраантәи ицо хәыцкаара ҳара абраантәи иаҳзыгаӡом. Избан? Избан акәзар, ҳара ҳхала иҳалшаӡом аҟаҵара. Иаҳҳәап, Урыстәылантәи аӡә даауазар, Ҭырқәтәылантәи аӡә даауазар, абри атәым џьарантә иаауа акапитал, бааԥсыла цәымӷс иҳамоуп ҳара, абри иҳамоу ҳамхны иргошәа ҳгәы иабоит, ус акәӡам. Акапитал ишахәҭоу ухы иузархәар, ари аӡыхь иаҩызоуп, иҵыҵуеит. Акәшьа-мыкәшьа аԥсҭазаара ҟанаҵоит. Иаҳҳәап, дааит абра, нас, уҭраҭых ааӡараҿы ҭыԥк ааиртит ауаҩы. Уа енергиа анимхәаӡо, ахә имшәаӡо, иара аԥара анирҳалак, ашәахтә имшәаӡо, ауаа ус рымуӡо, абарҭ рызегьы ианеиқәуԥхьаӡалак, иара ҳажәлар ирмыхәо ҳәа акымзарак збом. Амала акызаҵәык даауама ауаҩԥсы, капитал имазар, абра зауадк аргыларазы, фабрикак аргыларазы, усурҭак аартразы? Шәа шәакәзар, абыржәы Аԥсны бзиа иаҳбоит, ҳаԥсадгьылоуп, аха баауама? Жәаҳәарада, иуадаҩхоит ашьаҿа аҟаҵара. Иуадаҩ. Избанзар, иуҿагыло дуздырӡом, иувагыло дуздырӡом. Ари абжьа са истәуп ҳәа дана иааин иудгыло дуздырӡом. Уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ухы иҭаԥо иуздырӡом. Иарбанзаалак азакәан аганахьала узыхьчо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Уи аҩыза ахҭысқәа рацәаны иаҳбеит. Уи ауаҩы даршәоит, даҽаџьара дхьанарԥшуеит, Аԥсны иацәыӡуеит. Ҳара абра, нас, ҳбеиара ахархәара аҳҭарц азы, Урыстәылантәи даауама, Ҭырқәтәылантәи даауама, даҽаџьарантәи даауама, уи аҩыза, нас, аҳәаақәа уаҩҵас еилырганы, азакәанла агәыӷрақәагьы рыҭаны, аҳәынҭқарра интересқәагьы, ажәлар ринтересқәагьы уаҩҵас ихьчаны, ҭагылазаашьа раҳҭар, сара Аԥсны аекономика аганахьала иарбанзаалак проблемак аԥеиԥшхоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Абри атема иацҵауа иазгәасҭар сҭахуп, ишыҟоу жәаҳәарада ирацәаҩӡаны, иара арепатриациа, ҳара ҳҳәынҭқарразы, ҳҳәынҭқарра шьҭызхуа, ҳдемографиа шьҭызхуа, ҳекономика иацхраауа акы акәны иҟоуп ҳәа зыԥхьаӡо ауааԥсыра. Арепатриациа ароли, иара ҳџьынџьуаа ҳтәылахь, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра аҵакы еиҳа ирӷәӷәатәума, еиҳа ирҭбаатәума абри аилкаара, шәышԥазхәыцуа шәара? Ирҭбатәуп. Уи нас, ажәытә аахыс иаҳҳәоит, ҳцо ҳауа абри аҳәынҭқарратә программа ҟаҵатәуп, иҟаҵатәуп, иҟаҵатәуп, ари ҳәынҭқарра знеишьала, нас даҽакала иазныҟәатәуп ҳәа. Аха уажә комитет репатриациа иаҳаиааз министрраны иааҳҵеит ҳәа азҵаарақәа уи ала мацара иузыӡбаӡом. Иҟаҵатәу цқьа иазхәыцтәуп. Ара ажәлар зааганы рынархара мацара акәымкәа, ҳара адиаспораҿы иҳамоу апотенциал Аԥсныҟа рхьарԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра интересқәа инарықәыршәаны ахархәара рызура аус адулатәуп. Анхара мацара акәӡам. Иаҳҳәап, аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, зкапитал аазго ауаагьы аус рыдулатәуп. Иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, иаҳҳәап, ҳара адиаспораҿы имаҷымкәа аҵарауаа ҳамоуп, адипломатцәа ҳамоуп, агәабзиара аганахьала ауаа ҳамоуп, иара амилициа аганахьала, атәылахьчара аганахьала, арра амаҵура аганахьала, иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла уаҳа назҭахым апрофессионалцәа ҳамоуп. Ҳара Убарҭ рԥышәа, рдырра Аԥсныҟа иаҳзаамгаӡац, абрахь иҳазмырхаӡац, убри азы аус утәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа ирацәаны иҳацәцеит, уаҳа иҳарӡшьа аамҭа ҳамаӡам, ҳаццакыроуп. Избанзар, иахьа адиаспораҿы иҟоу ауаа, уигьы сцо-саауа исҳәоит, аха абри амра збаз асы еиԥш аӡыҭра иаҿуп. Иахьа иҳамоу апотенциал уаҵәы иҳамаӡам, уаҵәы ашьҭахь иҳамаӡам, есымша амаҷхара иаҿуп. Убри азыҳәан, нас, акы ианаамҭоу иҟауҵароуп. Нас есымшагьы ҳцан ҳаан иаҳҳәо акы заҵәыкоуп, араҟа аҩныҵҟа акадртә кризис ыҟоуп, иаҳҭаху акадрқәа ҳагуп ҳәа. Нас ус еиԥш иҟоу апотенциал ыҟазар, ҳџьынџьуаа ҵарадыррала еиқәшәаны иҟазар, иахьа уажәраанӡа шәгәанала изалмыршахеи, ус еиԥш иҟоу апотенциал ахархәара зуны, нас ҳтәыла даҽа шьаҿак ахь, даҽа шьаҿак аҟаҵара ҳтәылаҿы? Насгьы иарбан мҩақәоу ирзалхтәу абри апроблема аӡбара атәы ҳҳәозар? Ишаҳҭаху ҳдыруеит, аха ишыҟаҵатәу ҳақәзыршәода? Акы аус рыдулаӡам. Ҳамнеиӡац, ҳармаҷҩӡац, еизаҳамгаӡац, ишаҳҭаху раҳамҳәаӡац абри апрофессионалцәа. Ҩба, иаҳҳәап, апрофессионал абра дааҳгеит, уигьы адкылара ҳазыхиаӡам. Аӡәы дҩагыланы ари сара саасҭа еиӷьны идыруеит, ҳажәлар дрыхәап, ҳҳәынҭқарра дахәап ҳәа иҭыԥ иҭо џьушьома? Ԥсыхәа амаӡам. Абри аҭыԥқәа иаҳку абас ҳамҵасны, абас ҳадҷаблазшәоуп ҳшыҟоу. Иахьа зуаажәлар бзиа избо, зхәыҷқәа рԥеиԥш иазхәыцуа ауаҩы, иара иаасҭа иҭыԥ иахәашьа, амаҵ азызушьа ауаҩы данибалак, дахьтәоу дымгылозар, уи ижәларгьы драӷоуп, ихыгьы даӷоуп, иҭаацәагьы драӷоуп. Ԥыҭк ихьанҭахоит, аха иахьа маҷк ус ҳәоуп. Уажәы атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аҵара иҵаны ихынҳәыз аҿар збоит Аԥсны. Уаҳа анызҭахым аҷкәынцәа, аҭыԥҳацәа, иԥшьоуп мызкы, ҩымз, хымз, шықәсыбжак, нас ашьшьыҳәа иқәҵны ицоит. Ари цәыӡ дуӡӡоуп, цәыӡ дуӡӡоуп. Убри аара цәыӡ дуӡӡоуп, аиҭаҳәашьа са исылшом. Мышкызны абри ҳахьхәны ҳхы ҳасыр аасҭа, иахьанатә абри ҳазхәыцны, зықәра ааиз, ушьҭа рҭыԥқәа ааныжьны рыҩнқәа рахь ицааит, рмоҭацәа алакәқәа рзеиҭарҳәааит. Ма даҽакала рхы, нас, аамҭа ззыргашьа уск рыԥшьааит. Ма аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, сара саасҭа абри раҳа деиӷьуп, раҳа дпрофессионалуп ҳәа ихәыцуа уаҩы иҭыԥ убри изынижьааит. Иамои абри аҭыԥ иҳацима, иҳацыԥсоума? Сыздырам. Уаҵәы иааираны иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц, иара ицааиуа, иара икоманда ҳәа изышьҭоу аиҳабыра ҿыц раԥхьаӡатәи ршьаҿақәа зеиԥшразарц ахәҭои, шәгәанала? Убас исҭахуп сара, абри ҳара ҳполитикцәа ианеицәажәо, гәаӷла еицәажәо, дара-дара еиӷацәоушәа. Ус иҟамлароуп. Ҳәарада, аиԥхныҩлара ыҟазароуп. Нас ҳазегьы ҳажәлар рымаҵ ҳурц ҳҭахуми? Уа, еиԥхныҩа! Аха ажәлар аӡәы даналырх нахыс, абри аиԥхныҩлара ушьҭа аидгыларахь, аҳәоу еиқәшәаны ажәлар рымаҵура, аҳәынҭқарра амаҵурахь ахы хазароуп. Аиҳабыраҿы инеиз ауаҩы, ма акоманда изымнеиз аӷаны ирмыԥхьаӡароуп. Урҭгьы аҳәынҭқарра ус иаладырхәроуп. Лассы-лассы информациа рырҭароуп. Дара-дара аимадарақәа рыбжьазароуп. Уажәы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы абри аиҳабыреи аоппозициеи реизыҟазаашьа иҳәаа ақәызҵо аҟазшьақәа дара ирымоу, убарҭ рызегьы нас еиҭаҳҵаар, ибзиақәоу ҳхы иаҳархәар, ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҩымз рыла знык, иаҳҳәап, оппозициа ҳәа иҟоу рхада, ма рхадацәа дырԥыланы, иҟоу аинформациа рыцеиҩишар, ргәаанагара дазыӡырҩыр иабаԥырхагоу? Избанзар, нас, уара ҳмаҷуп, напык азна ауаа ҳауп, ҳара ҳазықәҭасуа ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Нас ауаа зегьы аӡәыкны раҟалара, уигьы Анцәа иҳаумырбан, ҳара ҳаинкубаторума, ҳазегьы акны ҳхәыцуа, даҽа гәаанагарак ҳамамкәа. Хаз-хазы гәаанагарақәа ҳамазароуп. Ихадароу абри хаз-хазы агәаанагарақәа иреиӷьу алхны, абзиахь акылгароуп. Убри ауп. Убри азы, нас, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аизыӡырҩра рылшар сҭахуп дара-дара, ҳполитикцәа аизыӡырҩра рылшар сҭахуп. Убри иззыӡырҩуа рыбжьарагьы ичеиу аҟазар, убри иалхны рхы иадырхәар сҭахуп, иԥхашьараӡам. Насгьы имаҷушәа иубоит, аха абригьы ҳара ҳхымҩаԥгашьоуп, шәымбо. Абри асоветникцәа рымго, ҳаиҳабацәа, сара ҳәынҭқарра ахада са сҟалар, иаҳҳәап, сҟалар исҭахӡам уи аҩыза, аха сҟалар, раԥхьаӡа советникс изго ауаа оппозициаҿы иҟоу ауаа рҟынтәи. Уара уеиԥш ихәыцуа иакәым советникс иугоит. Даҽа гәаанагарак змоу, ус акәӡам, абас ауп ҳәа уазҳәашьа ауаа советникс иугароуп. Избанзар, узызҵаауа уаҩы, акалӷьаа рхәаџьа еиԥш, уара иуҳәо зегьы рзы, ааи, ииашоуп иҳәозар, нас уи ус абжьагара ҟалома? Абас, сыздырам. Сгәыӷуеит, уажә зыӡбахә шәымаз аҿырԥштәы, жәаҳәарада, ихы иаирхәап ҳәа иаарласны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалаҳхуа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, ҭабуп аинтерес зҵоу аиҿцәажәаразы, аиашаз, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз, хаҭала даҽазнык ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Саргьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иакәым сҳәазар, исыхәҭам сҳәазар, исықәнагам сҳәазар, аҭамзаара шьҭасҵоит. Нас, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ушәаԥырҳаԥуа, ауаа ичеимак рыласымжьындаз абааԥсы ҳәа уанцәажәо угәы иҭоуҵәҟьагьы анузымҳәо ыҟоуп. Сара иахьатәи сҭагылазаашьа убри ауп. Ҳҭагылазаашьа убри аганахьалагьы иеиӷьхо, ҳгәы иҭоу ҿыӷәӷәала иаҳҳәо, иӡырҩуагьы ибзианы иеилыркаауа, ҳажәлар абзиахь икылнаго Анцәа иҟаиҵааит. Ҳара ҳажәлар зны-зынла нас ҳанрылачхәо амцхә уҳәоитгьы зҳәоуп, аха ҳажәлар, адунеи жәларқәа зегьы иреиӷьу жәларуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Изҭаху ишиҭаху игәы иаанагап. Аԥсуара сара динхаҵарак еиԥш сазныҟәоит. Сара сыԥсылмануп. Бара даҽа динк бымазар ҟалоит, даҽаӡәы даҽа гәаанагарак имазар ҟалоит, уи акәӡам. Абарҭ рызегьы ирхыҳәҳәо аԥсуароуп. Аԥсуарагьы динхаҵарак иаҩызоуп. Ҳара абри аԥсуара аганахьала ҳаанда лаҳарҟәыцыԥхьаӡа ҳажәлар аҭархарахьы инаҳгоит. Анцәа иҳәаат, ҳаԥсуара ҳазыхынҳәуа, ҳабызшәа ҳзыхынҳәуа, ҳаҟәыӷара ҳзыхынҳәуа, ҳажәлар зегьы дара-дара еихӡыӡаауа, бзиа еибабо, акы еимаркыргьы, убри абзиахь акылгара рылшо, алхрақәа раамышьҭахьгьы, иаҳҳәап, ҩымз раамышьҭахь, ҳаи, Анцәа иџьшьоуп, шаҟа ибзианы ҳныҟәази, абзиахь ҳкылыргеит, ҳкылигеит, амреиԥш даҳзылыԥхеит ҳәа ззырҳәаша ауаҩы далырхуа Анцәа иҟаиҵа. Анцәа ишәыциҳәааит, ҭабуп даараӡа, даҽазнык иҭабуп уаха аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, даҽазнык ишәгәаласыршәоит уаха ҳазҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз ауаажәларратә усзуҩ Октай Чкотуа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз.